Croeso I chi yma I Steddfod Clwyd yn Mart Ruthun, fel ydych chi'n gweld tu ôl fi. Yr digwyddiad cyntaf ers mis Mawrth 2020. So bydd hi'n braf gweld pawb yn ôl. Tu ôl I fi'n fama, mae o just yn cychwyn wan. Mae gwestiwn cyflwyno y pobl cyntaf. Mae'n ni gael sgwrs efo chydig ar aelodau fel bydd ni'n mynd ymlaen yn y diwrnod. Dyma fi wedi ffeindio'n cystadleurydd cyntaf y llwyfan heddiw. Pwy sgyn ni mama? Alw Evans, o Clwb Nantgwyn. Clwb Nantgwyn. A be oedd y cystadleuaeth gyntaf law? Llefaru o dan 16. Oedd o'n neis bod nhw'n y llwyfan? Oe. Oedd. Be ti wedi fethu fwy am y ffermwyr ifanc? Cymdeithasu o bobl o gwmpas. Wel, yn brysurdeb y cefn llwyfan yma, dwi wedi ffeindio neu wedi gwisgo fyny mewn overalls pink flashy. Be ydych chi wedi bod yn ei, girls? A pa glwb ydych chi? Nantgwyn. Nantgwyn. A be di syniad y gwisgoedd yma? Drivers lorry ydych chi, dyr da. A pwy sy'n fanna? Dwi'n siŵr bod fi'n gweld chi ar y llwyfan. A be ydych chi'n neud? Meimio. Sut ath i? Do? Di neis bod yn ôl? Be ydych chi wedi fethu fwyaf? Neis gael actio o flaen cynulleidfa. Mae yna un tal a un tenem yma. Pwy ydych chi a pwy ydych chi'n dod o? Dewi Parry dwi dod o Bethesda Falls. Clwb Gora, Steve Clwb. Glenn Peters yn Nantgwyn. Yr ail clwb Gora. A ti'n edrych yn hen, Gwen? Beth sy'n ti yn fama? Eisiau dyfyr ein yn un. Y pawb I aros adre, a ffedio bod yn ffôl. Ond tripach mawr I bibeth I ôl bwyd o doilet ro. Fydd beth arall? Eisiau dyddiol doniol, ac o sgyn ti dalent. Sy'n ei nawr yn dalent. Di neis bod yn ôl o llwyfan ffermwyr ifanc yn llunio pethau rhithiol. Dim a'r ymwneud yma. Be ydych chi wedi bod yn neud a be glwb ydych chi o? Bydd e'n cwffio saman wedi bod yn neud trio doniol. Sut ath o? Iawn. Do? Da iawn. Be ydych yn trio doniol chi amdan? Oedd o'n dan Covid a bod un yn anti-vaxxer, un yn flirt. Un yn flirt ac yn over-protected a byna un yn exempt. Da. Di neis bod yn ôl ar llwyfan ffermwyr ifanc? Neis iawn. Fama, mae yna griw o bechgyn neis iawn mewn shorts a vest. Be ydych chi wedi bod yn neud? Sgen ti dalent. A be glwb ydych chi'n dod o? Nantgwyn. A be oedd syniad y shorts a'r vests? O'n I fod yn dawnsio ballet ond oedd y practis dipyn gwaith I fi after y gwylo. Be ydych chi wedi fethu mwyaf yn y blwyddyn a hanner ddwytha? Dwi heb beth practisio. Ti'n mynd neud unnaw, Dawed? Na. Just a chance to think. Wel, dyma ni Iwan wedi gorffen clirio'r shed just about y last bit i wneud. Mae wedi bod diwrnod da yma Ruthun a bydd y shed ma'n nôl barod I ddal byth bod eto dy llun. Diolch yn fawr iawn.